Un decepcion hopi grandi, paso como parlamento, mi ta kere un falta di respet pa cada un di nos como parlamentario. Nos fraccion tabata hopi decepciona ariba esaki. Y Marco, kisas bo por a tuma nota, awe durante di reunion, tabata un tipo di protesta tambe. Y no solamente di nos fraccion, nos a wak cu di otro fraccion di oposicion tambe, a vota of eigenlijk a laga e nombracion in blanco. No tabatin nomber cu a wordo poni. Esaki ta un mensahe? Mi ta bisa, mi no ta kere na su lugar pa nos bisa cu parlamento ta dividi, pero un mensahe si, pa otro banda di sala, cu respet pa parlamento di Aruba mester keda, cu respet y crea, nos a scucha hopi discurso, ariba inspiracion, ariba deseo, ariba integridad, pero si prome cu un gobierno nobo sinta caba, esaki ta e mensahe cu ta wordo manda pa Staten of pa pueblo di Aruba, mi ta kere ta algo hopi preocupante. Nos a vocifera esaki tambe, varios di mi coleganan y mi persona mes a comparti den nos discurso, kico ta nos pensamento y preocupacion ariba esaki, pa locual cu ta e di dos punto di agenda, cual tabata e cierre di aña di Staten 2020 te 2021. Nos a haya un verslag pa esaki, bo por wak tambe cuanto reunion a wordo yama, cuanto ley a yega Staten den ultimo aña, cuanto a wordo trata. Y hopi importante e cantidad di preguntanan cu parlamento a hasi na e gobierno e ultimo un aña aki. Si bo wak e cantidad, cu ta rond di 1000 pregunta cu a wordo manda cu colishi, pero menos cu mitar di esaki a wordo contesta, atrobe ta dunabo un señal robes di locual e forma cu e parti constitucional na Aruba ta trahando. Y ta cuminsa na nos mes como parlamentario, Marco, pa nos respeta nos leynan, pa nos respeta nos constitucion y pa nos para en berdad pa locual cu nos ta para pe.